لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقتم كما ترزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. Ó banda, Allar uore zeddúr biccác gorá foré, eddúr biccác goittí bóli, Allah toré faik focúre ababa no abaitó. Faik focú hondilla, beinna bodoror maze baáttu dhála wáhalla gorí neeli giyé goi. Gunar agat zaiyóre, añára dánor tara bañdíbar somot añçur gúca maijjílam dé. Dánor tara firibar somot añçur gúca maribar somot dán hodún foriyóre narar tole góli goi dé. E dán únore faik focú óle gunar agar nara gúna zai. Allar diya nok loi oñçi oñçi narar tolottú dán ún neelai háiyóre fet borai. Bahár maze sók no fure de, foin no zala de, eilla eilla só hodún félai giyé de, únolla foijjonto aní fare de no na. اونچی اڑی ہوا میں بے شک پر نہ بھولے، ان بے پروں کا ان کو روزی رساں بنایا۔ تنکے اٹھا اٹھا کر لائے کہاں کہاں سے، کس خوبصورتی سے تیرا آشیاں بنایا۔ Ze Allah faik focúre alsara abai fare, e Allah íbaye añára sára duniyar insán ólore alsara dolsara abai fare né? No abar de kiyá ói fare né? Allar uore tuakkul homi giyé tolla. Faik focú óle Allar diya rizik din boraiyóre, ratiya só gún bukor loi gúm giyé, raitor kissú hísab guzori no tore. Ettolar maze faik focú beggún gúmottú uçíyóre Húdar zikir gorér, zikir gorér. Mane ze, no niki? Allahu Akbar. صدائے قمریاں ہر دم بکوکو، بگوش من درآید اللہ۔ Banda, TV saiyóre, bol kéla saiyóre, waz fúniyóre, ratiya górot aibar somot, ciya duar agar maze, goijja sona señsu gorédde, angasor agar maze hoóle kuk kuk gorí bak dedde. Ó banda, fuañitte ói buli tháro de, no, no, no. Faik focú óle dine din bor Allar diya rizik háiyóre, Allar gulami goríbolla, ze Allar rizik hábaiye, Allar yad goríbolla, sógottú gúm eri di gulami goríbolla uçí giyé goi, uçí giyé goi. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. En hono jinis nai, zine Húdar tosbih boyan no gore, zine Húdar zikir no gore, en hono jinis duniyait nai. Ó banda, faik focú Allar diya rizik háiyóre, raitta Húdar zikir goríbolla uçí giyé goi. Banda, Allar diya rizik háiyóre, din bor sokka kélat, rait bor bidiyo sat táki giyé goi. 3ta baze net giyóre, 3ta baze net giyóre, fozor azan fúnibo buli, namu di gúm zai félaiye, fozoror dóilla namaz foitto uçí no farar. Aijjé na? Bái o dustó, کس قدر تم پہ گرا صبح کی بیداری ہے، ہم سے کب پیارا ہے، نیند تمہیں پیاری ہے۔ Dhaktor Ikbale formadde, ó banda, ene óile Allalla adot das. Dhaktor Ikbale formadde, banda, tottú Allalla ador ne naki tor gúm ador? Zodi Allalla ador óito bóle, الصلاة خير من النوم. Ó banda, Gúmottú baré nomás bála ói, dhak maijjé de sulat. Kuriyar hombol bisá félai di, الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. E dua ibá fori fal mari uçí, uzu banaiyóre mosjidot zai dui rakát nomás fora no foitto na? Yá nomás forinne gúm zai zai, gúm zai roiyé de óile gúm ador ne Allar ador. Gúm Allar ador banda, fozzaye hoilé no óibo, zubane hoilé no óibo. Faikko cúole Húdar rizik háiyore, raitbór gulami gorer, tui banda Allar rizik háiyore, cetto keén gúm zai roili, nomás keén fori no failli, fori no failli. Bái o dustó, rizik doiya hon? Hon ze? Allah. Hoilam de onorare Allah doiya baf. No matiba? Allah doiya baf. Fuain di háiyore ki doiya? Sakka keloiya. Allah formadde, اعبدوا ربكم. Banda, tará falir de no na. Falir, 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 falir. خلقكم. Tará banda faida goijjé de no na. Añáráre faida gorí hon? Ó banda, pelen banai di tar kabiliyoti dekí tui tar dóil sul rakór. Mobail banai di tar kabiliyoti dekí tar dóil dari rakór. Banda, piliyare gol de din dekí tar moto gonji gat dór. Allah formadde, ó banda, خلقكم. Tor piliyarore banaito zai, piliyarore hone banaiya? Allah barik no na? Allah barik ne banda barik? Há? Bái o dustó buzurgó, pelen banai de, mobail banai de, guri banai de, ostro banai de. Há? Duniyar maze miyo miyo dhoilla bodhoilla taajjub bai jinis ókkol banai de, goru sorai banaiye naki fonna fori banaiye? Mato. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. قابل قدر والاحترام حضرات علماء کرام و حضرات مربیان عظام و دیگر جوانان اسلام، mor bái o dostar, buzurgar, fordanocin, ma o boino. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottún muhtasar bábe duwa ayat córif telawot gora giyé. Sáñte sáñte Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútottu duwa hádis córif onorar samne pec gora giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Ahkamul Hakimin, zate pak Subhanahu wa Ta'alar rahm, korom, toufik ar meherbani camil hál óile fora giyé de ayat ar hádisore samne rakí diyan ekkán dini imani hotá hoi, olfo cómor maze onorattu bidai loibar acá. Allah añára hoiya funaiya beggúnore, yar age añárar uggwá Ansari bái, añárar uggwá priyo Ansari bái, Hozrotul Allama Janab Maulana Nur Ahmad sáheb, barakallahu fi hayati, ibar zubanottún ze mulloman hotá añára funni, ín óite sarme za muktasar gorí hoó cúna zaibo, ín bekkín loi amol gorí, Allare razi gorí, jonnotor girós boni duniyattú zaibolla Allah añára beggúnore toufik ata formok. Amin, summa amin. Bái o dosto ar buzurgo, ehón duniya beci torki ói giyé goi. Age accíl de dolin loi dán banda, ehón mecin aigiyói. Age ekká ekká zaibar cót áñçi za foitto, ya gari aigiyói, pelen aigiyói. Ehón duniyar fugor kunot boiyóre fosimor kunor maze ki ór, sekenor gin sekene mobailor maiddome hóbor loi farir. Duniya beci torki ói giyé goi. Duniyar maze ehón Allar banaiya insan óle ze pelen banar, mobail banar, TV, telibicon banar, gori banar, dhoilla boilla, dhoilla bodhoilla, alate harob, zuddór sazo saman ókkol beci noyi noyi modelor, dhoilla bodhoilla dizainor beci beci toiyar ór. Duniya beci develop ói giyé goi. Duniya yíane insánore nokuladde. Zettór Allah duniya banaiyé yíane nokuladde. Abar óre sanor decót zaiyóre hono nuwe sábba de mu sábba, baricár ale de fanmaiccár al hono gorí faribó né hoi, sanor decót uddúa manúic zaicár. Duniya bicí torki ói giyé goi. Duniyar torki óiye de yían dekíyore, duniyar insánor bekkún torki óiye de unor fisali foribálla toiyar, tará ronge rongibálla toiyar. Maa baf ókkole nomás foitto hoilé, ulamaye keram ókkole waz fúinto hoilé, amir sáb tará 3 din no zaito hoilé, ítarar hotá fúnibálla honikka toiyar nái. Aró ítara ki hoó? Hoó de ze amir sábe añáráre 3 din no zaito hoór, ítara ekkán thiañr addó banai no zane. Dui gaicca thiañrare tin gaicca gorí fele. Thiañra banai no zane de, lai banai no zane de, góri banai no zane de, uggúa mobáilor góri no zane de, zok de banaibó. Ze tará zok de mobáil banaibó, mobáil sibi no zane, dóri no zane, ítara añáráre nomás foitto hoór de. Ítara añáráre forda goitto hoór de. Ítara añáráre córiyot mutabek solto hoór de. Ín lun lun lamot kaimbu hoó. Ín dóra no za de hotá, luwa no za de hotá. Sai, etó moloiyór torki goijjé hoór de. Sai, ekká sanor decót zaito hoó sai. Ítarare. Ítarare uggúa gan banaito hoó sai, ostro banaito hoó sai. Báiyo, dosto ar buzurgo, tamam duniyar, tamam duniyar maze zedún modorosa asé, sompunno modorosa ólor maa óiye de Darul Ulum Diyubon. Diyubon modorosa óiye de sompunno modorosa ólor maa. Modorosa bekkún neille de Darul Ulum Diyubonottú. E Darul Ulum Diyubon hoi ziyán Indiya asé, e Darul Ulum Diyubon modorosar muhtorim sáb Hozrotul Allama Cekul Islam Kari Toiyab sáb rahmatullahi alaih. Íbar hañsé uggúa duniyar elómdar, duniyar fonná bicí buijjé de uggúa manúic, ziínoré sáins buli hoó, éilla uggúa sáins foijjé de maacáfe Kari Toiyab sáb rahmatullahi alaih Diyubon modorosar muhtorim sábottú zai fusár lodde, "Huzur, चांद में पहुंचना कैसा है?" Hóde, "Huzur, sanot zon keén?" Sual goredde. Sual, zahéran sual goredde, añára bútoijja tecera. Onorá añáráre nomás foitto hoó de, dari raitto hoó de, sul fúan haitto hoó de, maa bafor hotá mainto hoó de, córiyot mutabek solto hoó de, onorá sanor decót zai faribá né? Salak kuwalor de. Onorá pelin banai faribá né? Añára to sáins foriyóre pelin banai farir, TV banai farir, telibicon banai farir, mobail banai farir, héilla de asé gari gura banai farir, ostro banai farir. En, hoi Kari Toiyab sáb rahmatullah alaih ttu sual goitto giyé. Kari Toiyib sáb rahmatullah alaihi juab dedde, hoóde, "چاند میں پوچھنا بیوقوفی کی علامت ہے۔" Hoóde, sanot foóñson nan boro ekkán bodda bekufir alamot. Oma, éilla uggwá hotá asé niki ze duniyar maincé taajjub goré, sanot decót za hoilé peparot der, Facebookot tuler, YouTubeot tuler, one hoódde bekuf buli. E hoirar Kari Toiyib sáb rahmatullahi alaihi juab dibar, íbaye ze juab diye, juab iyanor agottú onorare añí ekkán di. Yiántu Koksbazar zaite áñçi gele duñra duñri diye. Yiántu hone hotún mai Koksbazar foóñsibare sai. Ehón zibbat diye de re, duñra duñri diye de re. Ekzon foóñiccé de 5 minitot, ar ekzon foóñiccé de adá gonthá baade. Honnore bari kóu ze. Etón no matile ya mata foribo. Honnúa barik óibo? 5 minite foóñiccé de íba barik né naki adá gonthá óiye foóñiccé de íba barik? Ze? Honnúa barik? 5 minite foóñiccé de íba barik no óibo né? Kari Toiyib sáb rahmatullah alaihi hoódde, tuáñra ya sanor decót zoódde, ére hodún saman lager, pelin lager, pelinor maze ére nozol asé, pelincar asé, luwa asé, maikroskóp asé, kumbaic asé, failet asé, ére abbar tel diya forer, ére dizel diya forer, ére petrol diya forer, ére abbar dase saloiya failet uggwá lager. E dún lager. E dún bekkín zugori baade yó tuáñra sanot foóñsite 1 mac lage, 1 háfta lage. San hoddin iyóta beci dure no. Eén uggwá zat asé, ze zate pelein sára, failet sára, dizel sára, tel sára, oil sára, petrol sára, kumbaic sára, kissú sára Mokka Corifor zominottú neeli Misir zai, Misirottú dahá zadde asman, eilla eilla háñttan asé, háñttakka asman tai gorí Sidratul Muntaha, Sidratul Muntaha baade jonnot, jahannam, arco, kursi, louhe kolom, bekkín berai Allar loi dola ói, ódode Mokkat foóñiccé de 5 minite. Ya tuáñra zodde 1 háftaye, tóile tuáñra ya salakai hoódde óile háitte né? No buzó bálla zon. Añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde íba Mokka Corifor maze ziyán Baitullah asé, Baitullar eilla sair kuinna ekkán gorí Baitullah hoódde. Baitullar uttor dhákottú ekkán Hatime Kaba hoiyére zaga asé. Bái o dustó, Hatim mani eilla ek gosani zaga bade arekkán debal asé de. Asolor maze yián Baitullar bútore zaga. Hajjaj ibne Yusuf buli uggwá zalem gobornor Mokkar maze uththíl. Íte hoódde etor Baitullah ke tola den hoi, íte Baitullaré cóñço gorí bañdí hoddúr nelai dil de. Yián aijjó tái giyé de. Etolla towaf goitté Baitullar debal edde Hatimor maze ziyán góror dóil zaga asé, yián bái fakka aile no óibo. Yián to Baitullar bútore zaga. Ó debal uánor baáttu fakká ya fore. E Hatime Kaba hoódde yían tí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam neeliyóre hoiyé de zaga ín bekkín fakká ya giyói de 10 minitor bútore. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Ayat íbar tofsiror maze leikké, lailan nakira. Al-lailu marifa no ane, alif lam no de Allar. Nakira hoó de lofz íbaye cómo beci homore buza. Hom cómor maze ze Allaye Muhammad sallallahu alaihi wasallamore duniyaittú sát tobka asman delaiyóre, jonnot jahannam, arco kursi beggún sair gorai ainné. E Allah íba bari né naki sanor zat íba bari? Honnúa bari ze? Tolla sanor zat bekuf ai né salak ai? Ze? Salak ókkol ze. Í hono salak ai no. Bái o dost ar buzurg, ek, dusra nomborot añára yó ekrar gorí, ói, sanor decót zadde yían bari dóillam. Plane banai dite bari, mobile banai dite bari, TV banai dite bari, góri banai dite bari, buzílam. Kintu bái o dost ar buzurg, plane yían ene ene asmanottú tollor gorí foijjé de naki banoiya uggúa asé? Plane banoiya uggúa asé né? Hon? Insán. Insán uggúa nái né? Plane banoiya insán asé né? Mobile banoiya? Hon? Insán. Mobile banoiya hon? Insán. Héndilla sanor decót zadde insán. TV banoiya insán, góri banoiya insán. En no ze? Bái o dost ar buzurg, insáne banar diri bekkín. Ze insáne plane banar, ze insáne mobile banar, ze insáne sanor decót zar, ze insáne sára duniyare 35 minite gúra fira gorer, ze insáne gari banar, ze insáne ostro banar, ze insáne miu miu dhoilla bodhoilla sazo saman ókkol, taajjub jinis ókkol banar. Bái o dost ar buzurg, e insán íbare uggúa banoiya asé né? Ze? انسان بنانے والا کون ہے؟ Ze? Bái o dost ar buzurg, aiyó ze. Allah formadde, يا أيها الناس, ó manúic ókkol, اعبدوا ربكم الذي خلقكم. Ó banda, tui plane banai de inde ki, gari banai de inde ki, sára duniyare 35 minite sair gorí de inde ki, player ókkole sára duniyaittú ek nombor bokcíc de inde ki? Ó banda, sanor decót zadde inde ki? Pailotor gulami goríballa, playeror gulami goríballa, mobile banoiyar gulami goríballa, plane banoiyar gulami goríballa, plane banoiyar ronge rongiballa, mobile banai de ítar ronge rongiballa, player bol kéla de ítar ronge rongiballa toiyar óli. Allah formadde, banda, plane banaiye de, bol kélar maze ek nombor foijjé de player asé de, playerore hone banaiya? Hone banaiye? Mató na ze? انسان بنانے والا کون ہے؟ انسان پیدا کرنے والا ذات امریکہ ہے۔ Hon ze? Tamam duniyar insán ól beggúne mili uggwá insán banai faribó na? Insán banoiya hon? Ze? Hone fare de? Maa babe insán banai faribó na? Dhaktore faribó na? Mastore faribó na? Insán banoiya hon? Allah. Tóile bái ó, plane banai dite, plane banai dite barik, thík asé, kintu plane banai ditare hone banaiye? Tóile plane banai ditare zibáye banaiye íba barik na, plane banai dite barik? Plane banai di itare zibáye banaiye, íba no barik? Eén no na? Allah itare no banaito buli plane banai faitto na? Allah itare no banaito buli mobile banai faitto na? Allah itare no banaito buli ite kabba cim pinsu faitto na? Ek nombor bocit faitto na, itare Allah no banaito? Tóile Allah barik na naki insán barik? Ze? Allaye banaiye de yián hoibar agottú arekkán hotá hoódde, "اعبدوا ربكم." Duniyar maze tamam duniyar insán óle ze zare bálai gore, itar hotá mane. Ze zare fale, itar hotá mane. Mesal, sorkaror maze zedún department asé, dhaktor, mastor, fulic, illa army, zedún hókumotor staff-or wenteng ól asé, sasa hoijja ókkol asé, sorkaror hotá mane de kiyólla? Ítara hoódde añára utte añárar fuain, family, misazu bekkúnore ze sorkare faler, e sorkaror hotá añárattú mana no foribó né? No niki ze? Kintu bái o dustó ar buzurgó, duniyar maze faloiya Allah ne sorkar? Mato na ze? Faloiya Allah ne naki SIM card? Allaye fale de ne naki SIM card-e fale de? Ze? Ya fuain zin dhoóñr ór, inottú fusár loile, keéngorí solor ottú, hoóde Allah dile, añáttu SIM card-or maze keñsa torhari fai, keñsa bazar fai, ín loi soli de ze. Keñsa bazare faler de ne Allaye faler de? Soil matá gona 13 kezi diye de, 13 keziye faler de ne Allaye faler de? Kiyá en hoile tiya? Bái o dustó ar buzurgó, ze soil añárare matá gona 13 kezi dóre der, e soil ín danottú óiye ne moidattú óiye? Mato na ze? Hottú óiye de? Ze danottú soil óiye, dan ín asmanot óiye ne zominot óiye? Zominor maze ze dan óiye, e dan ín zoror dara óiye ne mutor dara óiye? Ze zoror dara dan óiye, e zor ín doiya hon? Ze zor doiya hon? پیاسی زمیں کے منہ میں میں کاش آیا پانی، اور بادلوں کو تو نے مینہ کا نشاں بنایا۔ Ó Robbul Alamin, fudinor maze zomin fuaiyóre failló gil goi de, façiyóre tozza tozza ói gil goi de. Ella zominore Allah, tui asmanottú zor diyóre bacai beraiyós de no na. وأنزل لكم من السماء ماء۔ أنزل لكم اور لام جو ہے وہ لام للانتفاع ہے۔ Allah formadde, ó duniyar insán ókkol, tuáñrar nafálla asmanottú zor diyé de. Zor diyé de Allah har nafálla? Añárar nafálla. Asmanottú zor no dito buli dan óito né, dan no óito buli soil óito né, soil no óito buli bosta bori faitto né, bosta bori no faitto buli gari SIM card-ot ani faitto né, ani no faitto buli matá gona 13 kezi dóre di faitto né. Tóile doiya hon? Allah. Doiya hon? Doiya Allah. No buzo Allah ze Allah doiya, baba SIM card-ottu ani doiya. Baba, baba, sim karottú aní dóiya, Allah dóiya. Fuain ainde lappor lappor aiyóre, din bór sokka keloiya. No niki? Bái o dustó buzurgó, dóiya hon? No mate. Allah ki dóiya? Allah, Allah, Allah rizik dóiya, baba aní dóiya. Fuain ainde háiyore ki goróiya? Sokka keloiya. رزق دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے۔ Allah sailé bái o dustó buzurgó, añáráre soil sára, tel sára, sabun sára, gesor thanki sára, Allah sailé hábai fare né? No fare? Bái o dustó buzurgó, añára zen mohúluk, faik focu asé de uno hone banaiye? Faik focu hone banaiye? Mato. Faik focu paida karne wala kon hai? Allaye faik banaiye de, faik ókkole al goijje né? Mato. Zal goijje né? Guda, kheti, sakun, alakun, se sai, athe sai, nari sai, mobail sai, hansi, hanruwa sai. Goijje né? Hono kessú no gori bade yó Allah Rabbul Alamine ze faik focu banaiye, une hái no fari hoóle honodin añáráre maito aiccé né? Ó hakku, ó hakku, añí hailla tui baiccá de bazi añáre to sul dise na, hoiye né? Ze faik focu maito aiccé né? Allah Rabbul Alamin, Porwardigare Alam, وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها۔ دابہ کا معنی ما يدب على الأرض، جو کچھ کہ زمین پر چلتا ہے، ze kessú duniyar uore soler, thenge solok, áte solok, mathaye solok, feçe solok, fiçe solok, niyóri solok, thiyai solok, boiçát solok, neçát solok. No buzó? Sob duniyar maze zedún mohlukat ól asé, zominor uore soler de zedún jandar jinis asé, in beggúnore rizik doiya hon? رزق دینے والا کون ہے؟ Añáre honodin maito aiccé né añáre? Kessú ekka? Añára kessú ekka maito no aiyé honodin. One naki no ze? Bái o dustó, Allahu Akbar. Rosule formadde, banda, لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقتم كما ترزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. Ó banda, Allar uore zeddúr biccác goró, eddúr biccác goittí bóli, Allah toré faik focúre hába bana hábaito. Faik focu hondilla, beinna fodoror maze baáttu uñçala wahalla gorí neeli giyé goi. Gunar agat zaiyóre, añára dánor tara bañdibar maze añçur guca maijjílam duwa. Dánor tara firibar maze añçur guca maribar. Dán hodún foriyóre narar tole goli goi de. Ei dán unore faik focu óle gunar agar nara gunar zai. Allar diya nok loi oñçi oñçi narar tolottú dán un nelai háiyóre fet borai. Bahár maze sók no fure de, foin no zala de, eilla eilla só hodún fela giyé de, unolla foijjonto aní fare de no na. اونچی اڑی ہوا میں بادشاہ کو پر نہ بھولے، ان بے پروں کا ان کو روزی رساں بنایا۔ تنکے اٹھا اٹھا کر لائے کہاں کہاں سے، کس خوبصورتی سے تیرا آشیاں بنایا۔ Ze Allah faik focure al sára bái fare, e Allah íbaye añára sára duniyar insán ólore al sára, dol sára hábai fare né? No hábar de kiyá ói fare né? Allar uore tawakkul homi giyé tolla. Faik focu ókkole Allar diya rizik din boraiyére, ratiya só gún bukor loi gúmiye, raitor kissú issá guzori no tore. Ettór maze faik focu beggún gúmottú uçiyóre Húdar zikir gorér, zikir gorér. Mane ze, no niki? Allahu Akbar. صدائے قمریاں ہر دم بکوکو، بگوش من درآید اللہ۔ Banda, TV saiyóre, bol kéla saiyóre, waz fúniyóre, ratiya górot aibar cómot, cíya duar agar maze, goijja sona señsu gorédde, am gasor agar maze hoóle kuk kuk gorí bak dedde. Ó banda, fuañitte ói buli tháro de, no, no, no. Faik focu ókkole dine din bor Allar diya rizik háiyóre, Allar gulami goríbolla, ze Allar rizik hábaiye, Allar yad goríbolla, sógottú gúm eri di gulami goríbolla uçí giyé goi, uçí giyé goi. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. En hono jinis nai, zine Húdar tosbih boyan no gore, zine Húdar zikir no gore, en hono jinis duniyait nai. Ó banda, faik focu Allar diya rizik háiyóre, raitta Húdar zikir goríbolla uçí giyé goi. Banda, Allar diya rizik háiyóre, din bor sokka kélat, rait bor bidiyo sat táki giyé goi. 3ta baze net giyóre, 3ta baze net giyóre, fozor azan fúnibo buli, namu di gúm zai félaiye, fozor dura namaz foitto uçí no farar. Aijje na? Bái o dustó, کس قدر تم پہ گراں صبح کی بیداری ہے، ہم سے کب پیارا ہے، نیند تمہیں پیاری ہے۔ Daktor Ikbale formadde, ó banda, ene óile Allalla adot das. Daktor Ikbale formadde, banda, tottú Allalla ador ne naki tor gúm ador? Zodi Allalla ador óito buli, الصلاة خير من النوم. Ó banda, gúmottú bare nomaz bála ói, dhak maijjé de surat. Kuriyar hombol bisá félai di, الحمد لله الذي أحيانا بعد ما أماتنا وإليه النشور. E dua ibá fori fal mari uçí, uzu banaiyóre mosjidot zai dui rakát nomaz fora no foitto na? Yá nomaz fori ne gúm zai zai. Gúm zai roi dile gúm ador ne Allalla ador? Gúm Alla ador banda. Fozzaye hoile no óibo, zubane hoile no óibo. Faik focu ókkole Húdar rizik háiyóre, rait bor gulami gorer. Tui banda Allar rizik háiyóre, cetto keén gúm zai roili, nomaz keén fori no farli, fori no farli. Bái o dustó, rizik diya hon? Hon ze? Allah. Hoilam de onorare, Allah diya baf. No matiba? Allah diya baf. Fuain di háiyóre ki diya? Sokka kéloiya. Allah formadde, اعبدوا ربكم. Banda, tará falir de no na. Falir, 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 falir. خلقكم. Tará banda faida goijjé de no na. Añáráre faida goríya hon? Ó banda, plane banai de ítar kabiliyoti dekí tui ítar dhoil surra kor. Mobail banai de ítar kabiliyoti dekí ítar dhoil dari rakor. Banda, piliyare gol de dekí ítar moto gonji gat dor. Allah formade, ó banda, خلقكم. Tor piliyarore banaito zai, piliyarore hone banaiye? Allah barik no na? Allah barik ne banda barik? Hé? Bái, dustó buzurgó, plane banai de, mobail banai de, guri banai de, ostro banai de. Hé? Duniyar maze amiyo miyo dhoilla budhoilla taajjub pai jinis ókkol banai de, goru sorai banaiye naki fonna fori banaiye? Mato? Science foriyore, physics, chemistry, panja foriyore, angle fori, ruba beda, dadu beda foriyore banaiye de, thík asé. Ó banda, ze fonna tui foijjós, A B C D hoi foijjós, fonna foijjós de, soge sai foijjós ne naki nake sai foijjós? Mato na ze, ze soge sai fonna foijjós, sok hone diya? Sok hone diya? ألم نجعل له عينين. Allah hoó de banda, banda, fonna foijjós de soge sai ne nake sai? Mato, sok hone diya? Ze? Bái, dustó buzurgó, ze ate A B C D leikkós, B L L bol, B L L bel hoi leikkós de, ze ate leikkós, attan hone diya? At diya hon? ألهم أيد يبطشون بها. En beçir foila, ite eto salak bola di, itar ekkán at dito zai. Di faribo né? At diya hon? Ze? E ustade, sare, ticare, siya siya mamiya, hamaka shok miya, kitika, muhaddes, mufti, mutusa, ulamaye keram ol, amir sáb ole fonna foradde, fonna iín tui hane fúinnos né, soge fúinnos? Mato na ze, hone kiyé fúinno de? Fúnibálla han diyé de hone? Hé? Han hone diyé? Allah diyé de. Bái ó, fonna foitte, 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 raitta fiyang gorer ar. Oran larar, ocanti larar, hailla beinna forikká, emtahan, ó badi eto gúm zai bóle, hailla beinna emtahan, fonna yad gorí no faille fas no óiyum hoi, yar zurani zai bóle, ki háitam hoi, hoó de uggwá marbel sigaret dóra sa uçá. Sigaret mes mari dóraiyóre, galot diyór mottor, bakkúl gorí uddú no aiyé sibi dóijje de, héçe no foribálla res di hocí diya foijje né? No mato ba. Ze uçe sibi dóijje, uth hone diye? وشفتين, Allah hoó de Kuranot, YouTube no, Google no, Opera Mini no, Messenger no, Facebook no, WhatsApp no. ومن أصدق من الله قيلا، ومن أصدق من الله حديثا. Allattún bar hók hotá hoiya kiyó nai. Asé? Allah misá hotá hoó né? Allah wada hélafi goré né? إن الله لا يخلف الميعاد. Allah misá hotá no hoó, wada hélafi no goré. Allah hoó de añí ze uth diyí, tui fonna foribar somot fiyang gorer, sigaret dóra háibar somot dúa no nele fán, fori no foriyóre tor fen biri, fen furi no za fán, tor gonji furi no za fán, galot loiyóre de uçe, e uththún hone diye? Hone diye de? Hone diye? Iskulot giyóre de añçiyóre thenge né naki áte? Mato na ze? Hé? Ze thenge añçi giyó, thengan hone diye? ألهم أرجل يمشون بها. En beçir bóle theng dito hoó zai. Hone diye de? Theng doiya hon, át doiya hon, suk doiya hon, han doiya hon. Ó, are, date mormora sabe hái dant di. Doro kurar gusso. Al kurar gusso beci doro. Doro óilo gura. Allah billa dant agun ke mozbut goron na. Ze date sabai háiyos, dat hone diye? Saloni hoóde beci moza óiye, macállah. Hé, moza óiye. Moza sué de kiyé? Zire ze moza sué, zire hone diye? No mate. Tóile bái o dustó, dustó ar buzurgó, hoilam de bekkín doiya hon. Tóile Allah barik né náki duniyai barik? Allah barik né player barik? Mato na ze. Allah barik né player barik? Allah barik né player banai di barik? Allah barik né actor barik? Allah barik né actress barik? Allah barik né meramiya barik? Allah barik né sunamiya barik? Nauzubillah, alaiyazubillah. Bái o dustó, ek hotá. Dusra nombor or maze, ke soya? Allah loi bazaiya uggwá kolmar maze duwá juz asé. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah uggwá asé né? Mato na ze. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke soya? Allah barik né duniyai barik hoilam? Allah barik. Aiyo. Añí onoré buzái di ze, ze player or ronge añí rongir, ze actor or ronge añí rongir, ze plane banai di tar dóilla añí solir, íte añáre sine né? Mato na ze. Sine? Sine né? Ó, azi re. Tui gol diyóre taró aram ó, nak diyóre aram ó, tali mari, tin sair bolok or maincóre raitta gúm zaito no di de. Allah billah, tui añáre 10 tiya des na. Hé, ói online tui tare fon maille, di ki hoibo? What is your name? Tor nam ki hoibo, tui hoiyo? Hoibo né? Sine né? Ze player olla foran dibe, íte sine né are? Mato na ze. Íte sine né? Íte hoi fare né? Abazi, íte gol diye buli ere sunga sun tui nak dor de. Duanor speed bekkún feri gori dibe lage de. Tin sair bolok or murubbire gúm zaito no dor de. Yara ere 7 bosór foijjonto ya e bolok or maze accílam de. Allah dile añára Bormat tákiba, zar górot te cántir sáñte. Yián to hoto din de Allah dile gúm zaito no de to añárare. Iba hoto óiye de? Iba hoto óiye de? Bái o dustó ar buzurgó, مهر مصحف سوزد، آتش اندر کعبه زن. ساکن بتخانه باشی، مردم آزاری مکن. Me huro nica hogói. Mushaf suzat, Kuran Córif oin lagai di fura dogói. آتش اندر کعبه زن, uzar loi zaiyóre Kaba Córif zali dogói. ساکن بتخانه باشی, kiyangot zaiyóre gór bandogói. Kiyangot zai gór banda guná ne suwab? Mato. Ze Kaba Córifore uzal zalai di furai dibála guná ne suwab? Guná. Ane ze Kuran Córif fura diya guná ne suwab? Nica hána guná ne suwab? Bái o dustó, nica hána, Kuran Córif fura diya, Kaba Córif zala diya, butkána zaiyóre gór banda, kiyangot zai gór banda, mokfara zai gór banda, bodda guná, bodda guná, iman zagói de guná. Kintu yáttu ar ekkán bodda guná asé, ki bole hoi faro ni? مردم آزاری مکن. Ek bái ar ek báire zalon nan, seton nan, duk don nan, cántir sáte táito no don nan, Kaba Córif fura diyattu are boro guná, Kuran Córif zalai diyattu are boro guná, nica hánattu are boro guná, butkána zaiyóre gór banattu are boro guná. Kiyá? Kaba Córif baindé de Ibrahim alaihissalame, Kuran Córif ibá fata, ibá Allah Robbul Alamine nazil goijjé de, ói boro Kuran thík asé, Allaye nazil goijjé de Kuran. Kuran beci dhoóñr, kintu nazil goijjé de hone? Allaye. No buzó falla ze, Allah dhoóñr ne náki Kuran dhoóñr? Mato na ze. Kaba dhoóñr ne Allah dhoóñr? Mato na ze. Manúic ólor gar bútore ze ekkán dil asé, dil hone banaiye? Hé? Allah banaiyé de, Kaaba Ibrahim aláihissalam banaiyé de. Etolla Allah dhoóñr né náki Ibrahim aláihissalam dhoóñr? Allar banaiyá dil báñgor dóile Kaaba córif báñgi diya ettú baré boro guná. Bái o dustó ar buzurgó, arek báire duk donnán, báiye zodi maf no de, kiyamot bor maf no óibo, kiyamotor maçot tíyai táa foribó. Bái o dustó, añárar bolokot kucú murubbi ól asé, tahajjud fore de, bajomat fañs ottó nomás fore de, éilla bái endore gúm zaito no der de murubbi ólore. Gúm zaito no der. Yián tó ekkán mosjid fidor uore, yián tó bazaiya fidor uore ekkán Allar Kuranor karhána, hefzohána. Ede maze bazi dum, dum, dum. Gúm zaito no der de bazi añárare. Tal bazana jaiz né nazaiz? Nazaiz. Ín etodin no accíl añárar diya. Ín no hottó accíl bóli. Bái o dustó ar buzurgó, fot dórir onorare, onorare fot dórir, átot dórir. Wallahil azim, bec sáda sida homot de. Añárar bolokor ekkán tarif. Añí beci zagat zai hoi. Aijja dó hoi ar zagat jumar maze. Añí dó tuáñra engori juma fori neli zor goi de, tuáñra añárar bolokot zai sai uggwá manúic nele né. En hoi tarif gorí de tuáñrar bála ekkán, kúc nam ekkán duniyare boyan gorí de zaga yíanottú. Ó bazi, huzure hoiyé de bolok yián, yián niki dum dum gorí de yián. En hoibolla niki? Mani yián asé né? Bái o dustó ar buzurgó, ek hotá. Dúl thabala nas gana iín bóle nobir loi mukabela gorá. Hár loi mukabela gorá de? Kiyá nobire Allah fathai de ínore bondo gorí dibálla. إن الله بعثني رحمة للعالمين وهدى للعالمين وبعثني ربي عز وجل بمحق المعازف والمزامير والأوثان والصليب وأمر الجاهلية. Allar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam formadde, Allah añáre sára jahanor doiyalu banai fathaiye, rahmot banai fathaiye, hadi banai fathaiye. Allah añáre أمرني ربي, Allah añáre order diye de, añáre faledde zati bái añáre e hotánor special power diye de, بمحق المعازف والمزامير. Dúl thabala nas gana jinis inore báñgiyore soitto san gorí dibo. Ze nobire Allah dúl thabalare mithai dibálla fathaiye, e dúl thabala jinis in zodi añí gorí dile, nobir loi mukabela naki ma baf loi mukabela? Nobir loi mukabela goríbolla himmot kattú óiye de bái? Meherbani gorí onor fot dóri, átot dóri, Allar waste onottú kema sair, Allar waste baziyol wahiyati ham min no goijjó na, meherbani gorí. Biruddó ham min no goijjó na, bazi ókkol. 100 bar fot dóri hoóir onorare. 100 bar, 100 bar. Incállah mani faribá né, incállah añárar bolok ola. Allah añárar decibacire biruddó ham gorattú basi táibolla toufik ata gorouk. Bái o dustó ar buzurgó, ki hoitó sailam de? Zar dóilla añí solir, íte añáre sine né? No sine? Sine né? No sine. Kintu ze nobi la ilaha illallah loi baze ze Muhammadur Rasulullah asé hoilam, Muhammadur Rasulullah ye añáre sine né? No sine? Muhammad Rasul, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam dibattú añára ummot ókkololla tan beci né hom? Mató na ze. Taifor moidanor maze nobire 3 mail foijjonto fattór mari baade yó nobir zubanottú ummotolla bodduwa nelai faijje né? Mató na ze. Nelai faijje né? Ki hoiye de? اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا أرحم الراحمين. Ó Allah, tor hañsé añí cekayot gorí de. Allah, ítarare zeéngorí buzá foré buzái no zani de, hoó foré hoói no zani de. Allah, hoó zeénna buli ítarare fattór no maitto Allah. Ummotolla boddua goijjé né náki rahmotor dua goijjé de? Mató na de. Tóile ze nobiye hayator maze honodin ummotolla boddua no gore, ei ummotolla nobittú than beci né hom? 11ta baji zargói, onora raikko. Bái o dustó ar buzurgó, hayatin nobi. Bái o dustó ar buzurgó, furai félai de ummotolla. Ummoti, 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 ói zibon furai félai de nobi. Onora ki no ze, ze inta hayator hotá. Soya. Ze peliyare añáre duniyait no siner, e peliyare añáre kiyamotor maçot gele sinibo né? Mató na ze. Sinibo né? Ite bole, ze tará ere duniyar beiman ólor ronge ronge di tará kiyamotor maçor maze gele, zaddur rongi uá, ítare dóri ere hoibo de bole, "Ó bazi, duniyai zibon hótom gorai félai de, añí tor dóri soliyóre, aijja to kiyamotor maçor obosta beci hóraf lage. Ó bazi, añáre ekkene gorí duniyar maze tui forisoi no dile no dosiri. Añáre ekkene gorí aijja kiyamotor maçot dile ekkena gorí tui añáre surai lois na." Hotá buzá faijjó né, no buzó? Tui ekka añáre aijja óile ekka ki lois na? Surai lois na, hoile, ite bole añáre hoibo de, tui horiya, añí to tore no dosini. E hoile, ítar dóri soille de manúic ziba asé, ite hoibo de, "Ó bazi, duniyar maze tui añáre sinno no dos, no dos. Aijja kiyamotor maçor maze yó añí engorí tore fori dóri honor fore yó tui añáre forisoi no dos de niki, forisoi no dos de niki, tui añáre surai no los de niki? Thík asé, thík asé, thík asé. Allaye añáre kedorattú basai duniyat abbar di beçane sai na. Di beçaile tore añí kual saise maijjum de lati. Tore añí no sini hoi felaiyum de. لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا." Tui zeén aijja añáre no sinos hoór, abar añí duniyat gele كرة بمعنى رجعة إلى الدنيا. Duniyar maze loti gele añí yó tore no sini hoi felaiyum. Ite duniyat aibálla tamanna goille duniyat ai faribo né? Mató na ze. Ai faribo? Duniyattú zai bade abar aiyó ni nai? Allah formadde, "كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار." Banda, kualote suar, bukote suar mari faribi de, afsus gori faribi de. وما هم بخارجين من النار. Jahannamot zai bade ar neeloni nai, ai no faribi, ai no faribi. Tóile bái, ze duniyat añáre forisoi no dite, kiyamotor maçot ki no dibo? Forisoi no dibo. Kintu añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame zibon añí edde onolla haçai félaiye né? Mató na ze, haçai félaiye né? Nobi soya. Añárar nobi óiye de sombar din, óiye de kibar din? Muhammod sallallahu alaihi wasallam duniyar maze faida óiye de sombar din. Duniyattú entekal óiye de sombare. Entekal óiye de kibare? Sombare. Soya. Ekka demak dibo na. Ze sombare nobi duniyattú furai zaibo goi, ze sombare nobi duniyattú furai zaibo goi, ei sombare biyane fozoror maze azan di, fozoror jomator ottor maze, bái o dustó ar buzurgo, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottu ocúk beci. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mosjidor maze nomaz foraite ai no fare. Rosul ai no fare de somoi iyanor maze Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu e nomaz forar. Ki forar? Nomaz forar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar ranor maze nerat. Kene ucor, kene biucor. Rosul nomaz foraito ai no farer. Rosulor gór loi, membor loi, ikkini gori hoddúr baze baze iya. Bái o dustó ar buzurgo, Asimir maze cómbare, ze cómbare nobi duniyattú entekal óibo, e cómbare fozoror jomator maze Asim bin nobittú kini gorí gat gom lage. Ehón ekkená gorí gom laiggé, gom laiggé mottor Aisha rodiyallahu anhare hoódde, "Ó Aisha, ó Aisha, tor góror duaror maze ze ekkán fordar hór asé, fordar hórgán ekká tuli fela sai." Aisha e fordar hór loi felaiyé, ar Rosul tiyaibolla bol nai, añçibolla bol nai. Aisha e fordar hór loi felonor fore Rosule bagan buddí amburi amburi duarot aiyóre, ummot ókkole nomaz foredde bóle dom dóri saiyé. Ummote dom nomaz foredde, nobiye dom dóri saiyé. Asimir maze Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu ye Rosul nomaz foraite aiyér buli tari, ot goijjé, nomaz foraite aiyér buli tari. Abu Bakr Siddik bóle, "Mehrabottú lami emmikká zaito óizar." Ettunor maze Rosule ati, duni ati icára goríyore Abu Bakr Siddikore hoódde, "Ó Abu Bakr, tuáñrar zagat, tuáñrar zagat tete táko. Añí nomaz foraito aiccí de no, nomaz foraito aiccí de no. Ar tuáñr ummotolla beci fet furer de, ummotolla tái no fari, ummotore kini gorí ahéri za saito aiccí de." Ó Bormar musolman, Arkanor musolman, Bengalor musolman, biccor musolman, ze nobiye ummotore ahéri za sai loiye, aijja e ummote kene nobire fórai felaiyó? Aijja kene ummote nobire fórai felaiyó? Aijja e ummotor matár maze nobir sunnot nai, ummotor zaimor maze nobir sunnot nai. Ummotore fólaiyé de nobi, a nobi. Nirole fore gum, nirole fore gum gela Modina zai. Nirole fore gum gela Modina zai. Hone baber ummotolla. A nobi. Modinar maze nirole fore gum zaito fore ummotor baf óiya duniyattú furai giyé goi. Ummote nobire fórai felaiyé, nobire fórai felaiyé. Aijja ummotor górot nobir sunnot nai. Asé? Bái, ó ze peliyare tuáñre monot no gore, ze peliyare tuáñre sinna no de, bái ó dustó, kintu añárar uggwá nobi, nobi, ze nobiye moribar agottú foijjonto ummotore no fóra. Yar fore icár nobiye dom dóri saiyóre, ummotore icár sai loi, fet bóri sai loi. Aicare hoódde, "Ó Aica, ó Aica, saddor felai de, forda felai de, forda felai de, forda felai de." Ói, Rosul amburi amburi zaiyóre hoódde, Aicar ranor maze neçi roiyé. Subhanallah. Aicar ranor maze Rosule matá di neçi roiyé. Bel uiththé, bel uçiyóre bel alibar age age 9ta 10ta baze tonot. Asimir maze bái ó dustó buzurgó, Rosul bóle abar ó halot hóraf óiyore, kene ucor, kene biucor. Yar agottú ikkini gorí onorare hoilam de, Rosulottú gom lage. Gom lagi bade hotát gorí abar halot hóraf ói giyé goi, kene ucor, kene biucor. Biucottú ucor de ere. Biucottú ucor óile bottor nobi ki óibo bóle hoi faro ni? Ó mout! Ó mout! Inna lil mauti sakrat. Ó mout, tui enken dóro, tui enken dóro. E hoi, Allar át tuli hoódde bóle, "Ó Allah, añí tor adóijja nobi ói baade, ze nobittú guná nai. Allah, tui ze nobilla duniya banaiyós, ze nobir átor maze jonnotor sabi, e nobi zodi mout loi engori duk faidde óile, Allah, añár ummotor gunagar óle, mor ummote e moutor cókti kengori sóibo? Allah, mor ummote moutor cókti sói no faribo. Allah, mor ummote moutor duk sói no faribo. Allah, añár ummotor zedún musolman ól asé, añár ummotor sompunno ummot ólor moutor duk Allah nobire di, Allah añár ummotore ekkena moutor cóktittú basai rakse na?" Ó nobir ummot, ze nobiye ummotor moutor cókti matár uore loibolla toiyar óiye, aijja ummote kene nobire forai felaiyó, forai felaiyó. Buijjó né, no buzó? Bái dustó, nirale bar gum gila Modina zai, hone baber ummot Allah. Nirale bar gum gila re Rohingya bái, no ba nuksan, no ba fila. Foror górot ai tui serak zolaila, saiyó ekdin dec haraibá. Bái dustó buzurgó, buza foribo, buza foribo. Yar bole 9ta 10ta baze diya asíndi. Góror dorozar indi manúic uggúa dhak marer, salam di di dhak marer. Onorare baittá gorí omodde salam di di dhak marer. Rosule Fatema rodiyallahu anhare hoódde, "Ó Fatema, dorozar indi dhak marer diba, onno zai sai." Fatema saiyóre, hát di saiyóre, duriya babore hoódde, "Abba, inni ara fil babi shakhsun muhab." Abba, añí to dorozar maze uggúa beci dhorola manúic dekilam. Kúla dul, kúla sógor dul lal manúic beci ala. Dile dile boi lage dilla manúic uggúa dekilam. Rosule hoódde, "Zibare goitte aiyó." Goliyóre ibá óilde maharam malakul mout. Ibá hon na? Há? Moutor báigga. Rosulore salam goijjé, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah." Ó nobi, onor uore Húdar salam hoó. Salam goríyore hoódde, "Ya Rasulallah, Allah ye añáre ze dilloti daitto yián diyé ya, foranola jinícor ruh horibálla, foran horibálla añáre ze dilloti Allah daitto diyé, e dilloti añí takama hon ekbar uddá hon ikkere salam goijjí de nái, aijja sorboprothom añí onore salam goijjí de. Añí onore salam goijjí de. Ya Rasulallah, ya Rasulallah. One zodi ejazot do de óile, onor foran loibolla aiccí de, onottú zaga foribo. One ke hoó? Rosule formadde, "Ó bái Azrail, ki gorí bar kúle zaitó ógoi, añár bái Jibril ekkán aiyó." Azrail neille goi, Jibril fú gorí aigiyé goi. Aiyóre Rosule hoódde, "Ó bái Jibril, Azrail aicé zaitó, Allar ordar hoilla hone hobo?" Buijjó né, no buzó né? Allar ordar hoilla hone hobo? Er hoiye mottor Jibril alaihissalamottu mat bon ói giyé goi. Rosulor judair maze Jibril uddá mati no fare. از فراقت تلخ شد ایام ما، دور شد از جان ما راحت ما. Nobi, nobi aijja duniyattú fúrai zaibo de buli ói. Jibril uddá zuban diye hoi no farer. Nobire Jibril icára gorí hoódde, "Bái Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allar order." Buijjó né no? Allar order zaga foribo bóle. Allar order zaga foribo. En hodar fúañti fúañti nobir zubanottú ki neille hoi faro ni? Ó nobir ummot, nobir zubanottú ki neille hoi faro ni? Nobiye ki hoór hoi faro ni? Ó Jibril, Allah zaito hoór dóri zaiyum goi, inkar gorór de noó. Kintu duniyaittú añí zonor fore, من لأمتي من بعدي. Bái dustó, duniyaittú añí zonor fore añár ummotor zimmadari hone goribo, mor ummotore hone zulibo? Allattú ekkena fusár laiyo goi. Ó nobir ummot, ze nobiye aine moribar ottót maze Hasan Husenor hotá no, Fatemar hotá no, Ali, Usman, Umar, Alir hotá no, Abu Bakkoror hotá no, ze nobiye moribar 1 minit agottú foijjonto ummotore no fora. Aijja e ummot kene nobire fora felaiyó? Ar e ummotor góror maze kene tal bazana, e ummotor góror maze kene bazi beforda, e ummotor góror maze kene nobir sunnot nai, nobir sunnot nai, nobir sunnot nai. Asé? Bái, ó dustó, Bái o dustó ar buzurgó, bái o dustó ar buzurgó, Jibril alaihissalam direct Allar hañsé zaiyóre, Allar torfóttu foigam aní nobire fúnai diyé, nobi, beci no añdiyó bóle, perecan no óiyo bóle, one duniyaittú zonor fore onor ummotor zimmadari Allah nize goribo bóle, alhamdulillah. Zerfare lamai di di din, babe, bái o dustó ar buzurgó, dular bafore biyaire zerfare gozai de, thík né bethík? Hé, ó biyai, añár hoilla zar aijja añár adoror zi, aijja añár sayattú neri zargói. Ó biyai, añár zerfare onottú gosi lowa foribo. Zerfare zeilla biyaire gozai de. Añár nobi, ummotore Allare gozai di nobi. Asman uzu saiyóre tinnúa dhak maijje. اللهم بالرفيق الأعلى، اللهم بالرفيق الأعلى، اللهم بالرفيق الأعلى. رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Nobiye dhak mariyóre hoódde, "Ó Allah, ó Allah," Rofike Alar sair mani asé. Ó Allah, jonnotor maze tui Allah ze zaga toiyar gori raikkós, zaga iyanor maze Allah tui more foóñsai de, ek mani. Dui nomboror maze Allah, añár dhoilla nobi ólore ze zagar maze raikkós, Allah zaga iyanor maze more foóñsai de. Allah, ar nekkar ólor zaga zeçé asé, eçé more foóñsai de. Tor hás hás bonda ólore zeçé rakibi, eçé more foóñsai de buli hoi. Nobiye tinnúa dhak mari, ar nobi duniyaittú bidai loi giyé goi, inna lillahi وإنا إليه راجعون. Nirole bare gum gila Modina zai, hone baber ummot Allah. A nobi, duniyaittú furai giyói, ummotor baf óiya nai, ummote nobire forai félaiye, Abdullah, Abdur Rahman, Muhammad Toki, Muhammad Rofi, Muhammad Shofi. Nobir bade yar nam diyó de nobir ummot, nobire ken forai félaiyo, forai félaiyo. Ze peliyare tuáñre forisoi no de, ze duniyar digiri olaye forisoi no de, ze duniyar pailote, ze duniyar daktor, mastor, injiniyare tuáñre forisoi no de. Kintu en uggwá nobi ze nobiye ek sekend foijjonto ummotore no fora, e ummote kene aziya nobire forai félaiyo. Bái o dustó ar buzurg, inte duniyar hotá hoilam de. Ze zaddor solli ite kiyamotor maçor maze añáre forisoi diye naki no sine hoó laiya? Mato na ze? Mato na bái? Sine hoiye na no sine hoiye? Sine hoiye. Kintu soya, kiyamotor maçor maze zai manúc 50,000 bosór lenda funda, ekka ekka duñri ore, ere boito saya nai, ziraibolla zaga nai. Udda mudda ekka ekka duñri der ar kiyamotor maçor obosta sóijjo gori no fari. Banda, ar sóijjo gori no fari, añára beggún bole Adom alaihissalamore zaiyum. Hare de? Mato? Abe hare de? Adom alaihissalamore zai hoiyum de, "Ó Adom, ó Adom, tui duniyar beggúnor agor foila insan tui. Allaye tore beggúnor agottú banaiye, duniyar nobi ólor bútore beggúnor foila nobi tui. Allaye nizor ate tore banai goijje meçi di. Há? Tui foila insan, añára beci duk fair, añáralla ekkena Allar dorbarot zai suwaric goro na." Ettór maze Adome hoibo de, "Ó mor fuain ókkol, Allah Rabbul Alamin aziya kiyamotor maçor maze Allattú ze aziya gussa uiththé, illa gussa age yó honodin no uçé, sarmi yó honodin no uçíbo. Allattú aijja beci gussa uiththé. Eçé Adome matibálla mottú cokti nai, mor duara iín no óibo. Itu Nuh alaihissalamore zaiyo. Nuh alaihissalamore gele Nuh alaihissalame hoibo de, iín añár duara no óibo. Itu Ibrahima. Ibrahim alaihissalamore zaiyo. Ibrahim alaihissalamore gele Ibrahim alaihissalame dahá dibo, dahái no fariyum. Itu Musa Kalimullah. Musare zaiyo. Musare zaiyo. Musa alaihissalamore gele Musa alaihissalam hoibo de, iín añár duara no óibo. Itu Isa. Isa alaihissalamore zaiyo. Ya hozonore dekilam ze. Ó bái hozon? Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa. Hozonore naki? Fañs zone añáralla mati faijje ne? Faijje? Kintu ham óiye naki muk fura zulbat hái aiccí de. Dedala háilam, e Assam pre no gore, hono ekkán ham gori di no fare. Lastottú Isa alaihissalame, bái o dustó ar buzurgo, mone raikkó, Isa alaihissalatu wassalamore dekile, Isa alaihissalame hoibo de, "Ó bái boinain ókkol, aziya kiyamotor maçor maze Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, honikka mati no faribo, honikka mati no faribo. Aziya kiyamotor maçot mati faribo de uggwá zat asé, ibá honnúa hoó faro né? Itu Muhammada, qad gafarallahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar. Rawahul Bukhari. Bukhari Shorifor hadis. Bái o dustó ar buzurgo, tuáñra beggún Muhammad sallallahu alaihi wasallamor rezo, ze Muhammad sallallahu alaihi wasallamor awal ahér guná Allah maf gorí di félaiye. E nobi ibáre zon bade honó ufai nai, honó ufai nai. Haré dahái dibo? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore dahái dibo. Añára beggún Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zaiyum. Zai, zai diya, só bái só, zai diya Muhammad sallallahu alaihi wasallam bóle, añára zaibar age lóti Allar arcor muúntu sóidat fori. Nobiye ki hoór bóle hoi faro ni? Nobir ummot ól, nobiye añára zaibar age lóti Allar dorbarot sóidat fori. Ki hoór bóle hoi faro ni? رب هب لي أمتي، أمتي، أمتي. رب اغفر لي أمتي، أمتي، أمتي. Ó Rabbul Alamin, ó Allah, añár ummotor guná maf gorí de, maf gorí de. Allah, añár ummot, añár ummot, añár ummot. Allah, añár ummot, añár ummot. Hoi, hoi, Allar muúntu ki fori hañder? Mató na ze? Há? Er fua borot beraito aile, 4 din táki bade zaibar cót hána faní loiye de loi, fuain bar kule neille goi, zer fua bura tura findiyore, tor mosai Razim bin ma hoi berai dóri, maziye guzori guzori hañde, "Ó ma, tore belai hoçé zargói de ma, tore belai hoçé zargói de ma." E hoile maye mat ziyar matar uttú nize asíl, ki hoó ze, "Nadi, nadi, zagói, tabar darai tore aitto di beraiyum, nadi, zobu, zagói." Zer fore ze nize asíl maye barai de, nelai de. Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allar dorbarot sóidat fori hañder din, Allar zate pake sóijjo no gorí, bordasto no gorí, Allah Rabbul Alamin kama yaliku bishanihi, Allah, Allah onor haisiyot, Allattú zeéngorí nobir iyota fore eéngorí aiyóre, nobir matar uttú dóri ki hoibo bóle hoi faro ni? Ó Muhammad, ارفع رأسك سل تعطى واشفع تشفع. رواه البخاري. Ó Muhammad, onor matá sóidattú tulo. Aziya one ziyán sual goró yián diya zaibo, ziyán ziyán sufaris goró yián kobul gora zaibo. Alhamdulillah. Ó nobir ummot, ze nobiye bái o dustar buzurg, kiyamotor moidanor maze ummotolla sóidat fori hañder. Aziya e ummotor biya cádir maze nobir sunnot nai, e ummotor góror maze nobir sunnot nai, e ummotor besa kinar maze nobir sunnot nai, e ummotor matar maze, zainor maze, átor maze, thengor maze, feçor maze, fiçor maze nobir sunnot nai. Asé? Asé na? Nobire forai félaiye de ummot. Nobi sára thai nai, nobi sára ufai nai. Allah formadde, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني." Allar ador lagte óile nobir etteba gora foribo. Nobir etteba sára ufai nai. خلاف پیغمبر کس را گزید، که هرگز به منزل نخواهد رسید. Nobi sára ufai nai, nobi sára ufai nai. Ó nobir ummot, zeddur faro eddur nobir torika loi solibolla cesta goro. Ahéri zomanar maze aiyóre bout dóñk dóiyole dóñk didi, añárare imanottú lari felaito zaibo, no loriyo, no loriyo. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. Allah formadde, bái o dustó ar buzurg, hóorottú hóoror rongore juda gorí no fare. Duniyar maze musolmanore musolmanottú zeto laroiya elaittó saibo só, no loijjó, no loijjó. Ahér zamanar maze imanottú laribálla, imanor dhahatot beci neelibo. Saiyó, imanore dhahatore dhahottú saiyó, nobire zorai diba. Dhahatore dhahottú saiyó, nobire forai felaiba. Nobire forai felaiyo de óile, bái o dustó ar buzurgó, خسرت الدنيا والآخرة. Ahérat borbad, duniyat borbad. Duniyar maze yó hono ayaci no failam. Kiyamotor maçot zaiyóre yó kualote suar, bukote suar mari, jahannamot zaga foribo, zaga foribo. Ói zaga foribo naki no foribo ze? Bái o dustó ar buzurgó, etolla. Bái o dustó ar buzurgó, ó bái, nobi barik ne player barik? Allah barik ne player barik? E nobittú than beci ne playerottú than beci? Ze nobiye 1 sekend ummotore no forar, e ummotore no foraiyó, no foraiyó. Ummotore no foraiyó, nobire no foraiyó, ummot, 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 ummot. Yad do bole ya, yad do ya. Nirole bore gum gela Modina zai, hone baber motallai. E ze Modinar roza atar mai nobi neri roiye, fottí beci bare de sombare, nobir inte asriya genda hísabe ummot ólor amol nama za fore. Ere beci bare giye de ere, for example, K1-or E bolokor Abdullah babar nam Abdur Rahman, beci bare de sombaror bútore, sombare suab beci goijje, no buzó Allah de 4 dinor bútore suabor ham beci goijje, gunar ham hom goijje de óile, nobiye saiyóre beci kúci óibo, alhamdulillah, alhamdulillah. Ar ummote añí, añí bade yó, añí no fora, more no fora. Ehón nobi kúci ó. Allah no gorok, Allah no gorok, ze bonda, ze ummot 4 dinor bútore suabor ham no gore, gunar ham beci beci de óile, nobiye sai bole afsus gore, ó ummot, tolla buli añí suk buri gum no zai, pet buri hána nai, pet bisanat gum no zai. Tolla buli hoi ummot, ummot hoi zibon furai felai de ummot. Aze ummot kene more forai felali. Aqa, aqa, sane rusul waqte duaye ummat pe teri aankh aaj bhi waqt padhaye, jo deen badi shaan se nikla tha watan se, pardes mein wo aaj gharib ul ghurba hai. Ze nobiye ummotolla buli beci duk goriyóre dormo duniyat prosar goijje. Amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha dóilla zat, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor intekalor fore bilak dóri dóri hañder de, nauzullah de. Hé, añárar fuain mori gile goi, ma baf mori gile goi, añára zen bilak dóri dóri hañdi. Aisha rodiyallahu anha Rosulor intekalor fore bilak dóri hañder de, يا من اقتصار الحصير على السرير، يا من لم يشبع من خبز الشعير، يا من لم ينم الليل كله من خوف عذاب رب السعير. Ó zat, ze zate honodin pet buri hána no háila, ze zate honodin bed bisanar maze aram no goilla, ze zate honodin suk buri gum no gila, ummot, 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 ummot hoi zibon hótom gori felaila. Aze ummot kene nobire forai felaiye, forai felaiya. He ummot, nobi sára ufai nai, nobire laibo, nobire laibo. Aya hasa, aya hasa, ne rusul waqte duaye ummat pe teri aankh aaj bhi waqt padhaye, jo deen badi shaan se nikla tha watan se, pardes mein wo آج غریب الغربا ہے، جس دن نگہباں بھی قیصر کسریٰ ہے، اس کا نگہباں اگر ہے تو خدا ہے۔ Bái o dustó, ó bái, nobir muhábbot zodi dilor maze asé de óile, nobiye Allah foran di félai de óile, bái o dustó, nobir torika loi solibálla honíkkare waz gora no foribo. Nobiye Allah ki ki goijjé bafo goi. Beforda solodde ma boin ól, suamir etaat no gorodde ma boin ól, ma bafor naformani gorodde fuain ól. Nobiye ki goijjé bafi, demagot golaiyóre amol goro. Fariba né incállah? Incállah fariba né bái? Ehótolla, bái o dustó ar buzurgo, nobir dhoilla ummotolla baf óiya no aibo, no faribo honíkka. Yián buzí, nobir torikare apno, nobir torikare nizor dilor bútore golo, duniyar torokkire baáttu dúi félo, saf gorí dúi félo. Iíne kissú gorí no faribo, un bekkún imanor dhahait, imanor dhahaite iman loi zaibolla aiccé de, yián buzí, imanor dhahait ólottu basi, iman amol banai, maiya morot bekkún Allah, Allah Rosulore razi gorí duniyat zaibolla Allah añára bekkúnore toufik ata.